fas enn problem, me a plizier problem. Biensir, ena sa bann kontra hedging la. Dezieman, ena lamorozite ekonomik e lakriz ekonomik internasional ki pe bes so sif dafer. E trwazieman, biensir, ena lero, laparite ero-dolar ki, dan kelke peryod, kapav vinn difisil pou lakonpagni. Fodre ki tou dimoun trouv solision o problem, pa trouv bann problem o solision. E se sa ki pe arive lopozision. E malerezman, sertin bann sindika osi pe tom dan sa zwe la. Mo fer enn apel a zot, pou zot resezi zot. Misie Viljoen, se enn gran profesionel ki ena 26 an dexperyans dan laviasion. Li finn mem diriz pli gran konpagni daviasion de Lafrik, setadir South African Airways, avek enn sif dafer de 80 miliar de roupi. Donk, se enn gran profesionel. Tou seki pe dir dan lapres finn deza konsidere par board, board ti okouran sa, e finn gagn lexplikasion avek sa misie la. E mwa, mo dir, se enn gran profesionel ki finn pran, e enn dimoun ki pou ed Air Mauritius relev latet, e mo ena 100% konfians ki Air Mauritius pe al dan le bon semin. An se ki sazi di hedging, kouma ou kone, Air Mauritius finn retenir le servis de labank Lazard, ki ankor enn fwa, se enn gran labank internasional, ki pe propoz enn plan de restriktirasion pou alez le fardo d'Air Mauritius dan enn sitiasion, kouma ou kone, san presedan, kot pri lesans finn ogmante ziska 130, 140, 150 dolar e bese dan enn kou, sibitman a 30 dolar. E donk sa osi, donk, se pe anvwa. E anplis de sa, kouma ou kone, zordi mem dan bann zourno, kouma ou kone, zordi mem, Air Mauritius finn met an vant batiman Pailles-en-Queue. Mo espere pou amenn li kanmem boukou larzan dan so lakes. Mo satisfe, mo 100% konfian. Air Mauritius est sur la bonne voie. Mo demann a lapopilasion fer nou konfians. Pou ena touzour bann oizo de move augure ki anvi ki nou fel. Me nou, nou lintansion se pa fel, nou lintansion se ki Air Mauritius regagn tou so prosperite avan davan.